Недзе вясна, зноўку не застанешся, недзе вясна, неба край. Недзе вясна, ты надо мной смяешься, недзе вясна, то бывай. Успамінай, як мы згубілі розум дзесьці, прывідныя дзеці. Усё, што я аднойчы зразумею, змые дождж і скончыцца амаль. Нашая апошняя надзея, вечная вясна, вечная вясна. Недзе вясна, зноўку не застанешся, недзе вясна, неба край. Недзе вясна, ты надо мной смяешься, недзе вясна, то бывай. Успамінай, як мы згубілі розум дзесьці, прывідныя дзеці. Усё, што я аднойчы зразумею, змые дождж і скончыцца амаль. Нашая апошняя надзея, вечная вясна. Усё, што я аднойчы зразумею, змые дождж і скончыцца амаль. Нашая апошняя надзея, вечная вясна, вечная вясна. Прывядзе і пацалуе рукі, развітанне гэтым берагам. Бо пакуль што толькі на разлуку так шанцуе нам, так шанцуе нам. Разам з магілёўскім гуртом «Акута» вітаем вас у нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер. Сегодня с вами будем мы, Юлия Дубро и я, Иван Павиченко. Ну і, канешне, людзі, якія падарылі нам ужо зараз светлы лірычны настрой, гэта Раман Жыгараў і Станіслаў Мытнік, разам «Акута», разам, але яшчэ без аднаго удзельніка гурта, наколькі Удзельніцы. Удзельніцы, так звярнуць увагу. Добрый вечар яшчэ раз. Рада вітаць вас у Віцебску. Я ведаю, што Віцебск для вас горад незвычайны, і у вас можна лічыць ужо нават не проста магілёўскай, толькі магілёўскай, але і крыху віцебскім гуртом, правильно? Конечно, абавязкова віцебскім, так заўжды. Можно считать вообще, в принципе, в каждом городе, где мы поиграли, что мы такие, может быть, отчасти и гомельские, и гродненские, и остальные. С Витебском вообще связано много воспоминаний. Самый первый выездной концерт у нас был в Витебске. И это самые такие яркие впечатления, потому что это первый концерт большой, не в своем Першае городе. Да. выпрабаванне. Да. И когда, значит, ты понимаешь, что в начале выступления перед сценой почти никого нету, и когда видишь, что постепенно люди подходят потом, и ты как бы, ну, иными словами, завоевываешь, да, публику каким-то образом. Это, конечно, оставляет яркие впечатления. Ну и тут много друзей у нас, и мы часто здесь бываем и помимо концертов. А пасля канцэрту у вас пытаюцца, калі вы у наступны раз прыедзеце? Ну, так бывае, калі вы отыграли праграму, потым падходзіць. Ну, Мала, чакаем калі яшчэ. зноў вас чакаць у Ну, Віцебску? канешне, пытаюцца. І у нас заўсёды ёсць на гэта адказ. У нас заўсёды запланаваны канцэрт у Віцебску. Прыкладна два разы на год мы прыязджаем, граем у вялікім ці не такім вялікім месцы. Ну, нам вельмі прыемна, што наш горад заўсёды ёсць у спісе вашых Абавязкова, гастроляў. конечно. Скажыце, а ці ёсць у вас якія-небудзь віцебскія традыцыі, тое, што вы абавязкова робіце акрамя канцэрту, калі прыязджаеце ў Віцебск, магчыма, наведваеце нейкае месца, сустракаеце з нейкім? Тое, што абавязкова яшчэ трэба зрабіць у нашым горадзе. Ну, наверное, в 90% случаев, когда мы приезжаем в Витебск, мы посещали Битлз клуб «Чердак». То есть это был или концерт там, или же мы остаемся после концерта, идем туда, или же мы там просто по каким-то своим делам приезжаем погулять, мы опять же там. Ну, такое культовое место уже. Ну, я думаю, што варта будзе яшчэ нашых гледачоў крыху пазнаёміць з вамі. Тое ж сказала, што «Акута» — гэта магілёўскі гурт, які ўзнік, папраўце, калі я памылюся, ў 2008 годзе. Правильно, гэта адзін на сёння, ну, тое, што выдае сеціва, я думаю, што можна паверыць той вялікай інфармацыі, якая ёсць пра вас, што гэта адзін з самых папулярных беларускіх гуртоў сёння сярод Ой, ну, моладзі. так уже не трэба, ладно. Вось, ёсць шмат фестываляў, шмат узнагарод. Што вось вы маглі б пра свой гурт расказаць і пра ўдзельнікаў? Хто ёсць хто ў гурце і ў жыцці? Ну, па-першае, у нас на барабанах грае дзяўчына. Гэта новы ўдзельнік. Да, гэта адносна новы ўдзельнік, але яна з намі ўжо больш чым за год. Таму можна лічыць яе адразу лічылі паўнавартасным ўжо ўдзельнікам гурта. Гэта Вікі Фейтс, на жаль, яна зараз яшчэ ў дарозе. О, это я неправильно сказал, да? Ну, у дарозе, так. Ну да, у дарозе. Нормально. Но у гурце мы спрабуем неяк суіснаваць, ведаеце, у нейкім сімбіёзе. Таму некага галоўнага чалавека ў нас можа і няма. Хтосьці можа быць галоўны па музыцы. Я, напрыклад, лічу, што Станіслаў больш музычна аздабляе нашыя песні. А за тэксты, напрыклад, адказваю я. І ўжо за рытмічную частку адказвае Віка. Там у нас усё неяк размеркавана паміж кожным. А як дзяўчына апынулася ў вашым калектыве? І чаму вы нават даверылі ей столь Такі складаны інструмент. складаную ролю з барабанамі, Ну, з это не ударнымі? мы ей, ну как, она очень давно играет, и мы давно были знакомы. А среди музыкантов вообще такая ходит устоявшееся мнение, что она даст фору любому мужчине, барабанщику в известных вот музыкальных или околомузыкальных кругах. А між Поэтому, іншым, на фото гэта такая маленькая тоненькая паненка. Сомнений по поводу того, справится ли она, вообще в принципе не было. Поэтому вот, знакомы мы были очень давно. В один прекрасный день, когда, значит, мы вот пришли к необходимости, значит, барабанщика, как раз Вика в интернете написала, что в ее, значит, графике стало гораздо больше времени, и она бы хотела с кем-нибудь поиграть. Ну, всё, и как бы мы предложили, Вика согласилась, все, теперь мы вместе и все довольны. Можна сказаць, што крыху змяніўся гурт «Акута» з прыходам? Да, наверное, да, но это больше заметно не нам, а сторонним слушателям, потому что, ну, мы-то как бы каждый день играем, да, и сложно, хотя мы тоже замечаем. А те, кто приходит на концерты, говорят, что изменилось. Ёсць змены, так? Да, изменения в лучшую сторону. Уся вопратка паглажана, вы заўсёды накормленыя, так, ці якія Гэта змены? паўплывае неяк так, Это бытавую влияет в цель? первую очередь на музыку, на звучание, там, на качество и так далее, и так далее. А вот наконт песень, вы сказалі, што Стас за музычную частку, за рытм, вы тэксты пішаце, правильно? І зараз пішацца новы чацвёрты альбом, правильно? Да. Як Да, ідзе адкуль вы ведаеце? працэс? Ну, альбом зараз мы ўжо ўсё прыдумалі. Ўжо зараз ён на стадыі тэхнічнага запісу. То бок мы зараз записываем трекінг. Гэта такі спецыяльны працэс, калі ўсе інструменты По отдельности записываются, да, а потом уже это Так все дело прости. Сводится в общую песню, в одну. Таму Промежуточный этап. А ці праўда, што пісаўся альбом у вас у кватэры і рэпетыцыі там праходзілі ў адным з інтэрв'ю? Ну да. Сочинялся, да, во многом. Мы раньше репетировали только, значит, на репетиционной базе, а потом в какой-то момент, значит, начали репетировать дома в том числе. И, значит, пришли к выводу, что дома какие-то, значит, что-то получается Стены гораздо лучше. допомагают. Ну, не то, что стены, ну, просто сочиняется гораздо приятнее и лучше получается. Ну вот и все, теперь что-то происходит дома, что-то происходит на студии. Тем более, что Вика живет в Минске, мы в Могилеве. И Як нам вас нужно, как бы утрымоўваецца? Проблем нету, там, то мы часто бываем в Минске, она бывает в Могилеве. С репетициями проблем нету. А вот между репетициями мы собираемся, да, дома. Вы ведаеце, у сацыяльных сетках мы абвесцілі тое, што мы будзем рабіць праграму з вамі, і нам дасылаюць пытанні сёння на працягу ўсяго дня. І Ой-ой. я буду агучваць гэтае пытанне час ад Хорошо, часу. што мы не в прямом Ну вось эфире. наконт апошняга альбома, ну, не апошняга, а новага альбома, які будзе. Булаўскі Владимир пытаецца, яму цікава, з якім альбомам вы Як вы сказалі? Булаўскі. Булаўскі? Так. Булаўскі. А, цікава. Яму цікава, з якім альбомам вы зноў прыедзеце ў Дзе-то я Віцебск, як слышал. будзе называцца новы альбом. Здаецца, што гэта не проста пытанне, а чалавек ведае нейкія нашыя падводныя камяні. Але мы ўсё роўна нават вось спадару Булаўскі. Булаўскаму, так, што мы яму адкажам? Мы яшчэ нічога не адкажам. Гэта сапраўды інтрыга. Інтрыга, сакрэт, тайна. Сакрэт, тайна і Прабачце. Ну, я думаю, што варта сказаць нашым гледачам, што Владимир Булаўскі ваш сябра, можна так сказаць, і што нават добрым знаёмым вы пакуль гэта не распавядаеце, як і што будзе называцца. Ну, я прапаную, у нас дазваляе час эфіру, нашым гледачам таксама ацаніць штосьці з новага. Калі за мной прыйдуць, калі цябе паклічуць, цемры не пужайся і збірайся ў паход. За намі гарады, спалёнае пустэчы, і чакае, каецца растоплены лёд. Славы так заные скронь і тае снег на слядах. Трымай маёй крывавай лапы, нас чакае, кае, каецца іншая вышыня. Калі б я застаўся з табой, свет, што палыхае вайной. Калі б ты застаўся жывым, назаўсёды стаў маладым. Калі б я застаўся з табой, свет, што палыхае вайной. Калі б ты застаўся жывым, назаўсёды стаў маладым. С тобой. Войной. Живым. Назаўсёды стаў маладым. Гурт «Акута» сёння ў нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск» знаёміць нас з новымі песнямі і распавядае пра апошнія навіны каманды. Ну, маё ўражанне ад дзвюх новых песень з новага альбома, што гэта будзе такая запаволеная сумна-лірычная гісторыя. Ці так гэта у новым альбоме? Ці можна яго неяк агульны настрой так Ну, абазначыць? там будет не только, конечно, такое все лирическое и медленное, и в песни, которые в акустике играются так повольно, да, то на записи они будут довольно быстрыми. Более боевыми. Да, будем, вот, например, эта песня такая балладная, да, можно сказать, а в электрическом варианте она будет гораздо быстрее, такая боевая. Да. Яшчэ адно пытанне. Глеб Ліцкевич пытаецца, чаму ўсе вашы песні на беларускай мове і ці дачакаемся мы калі-небудзь песні, ну, на якой-небудзь іншай? Ну, калі казаць пра мову, вось я адказваю менавіта за тэксты. Так, таму пытанне вам персанальна. Да, ад гурта «Акута» песень на іншай мове нашага аўтарства чакаць не варта. А чаму на беларускай мове, я не буду адказваць на это пытанне. Ну, не складаюцца на іншых мовах, Таму ды і што ўсё. гэта відавочна. Мы беларусы, мы з Конечно. Беларусі, мы пяем по-беларуску. Ну, яшчэ Дазволь пытанне. яшчэ одно Калі пытанне. Таня Дзіска ці Дзіско, я не ведаю. Пытанне да Станіслава Андреевича. Якую іншую назву вы б далі гурту? Ну, калі б трэба было даць іншую назву. У нас на курсах «Мова нанова» ў Магілёве. Давай, расскажи. Да, была история, значит, на курсах «Мова нанова» У нас в Могилеве, у родном Да, городе. Приходят люди разных возрастов, значит, и уже довольно такого преклонного возраста были, значит, и после выступления, или во время выступления, значит, какая-то бабушка говорит: «А почему вы называетесь Акута?» Да, она по-белорусски Что это пытается. значит, да, Мгм. там, что это значит, мы объяснили, что это значит. Она так: «Ну хорошо, поняла». Мы проиграли еще одну песню. Она возвращается опять к этому вопросу, говорит: «А вот я бы вам посоветовала назвать группу «Струмок»». Струмок. Ну, ручеек. То Мгм. калі б мы не назваліся Акута, відавочна, мы б назваліся Струмок. Цудоўна. Ну, у вас магло быць іншая будучыня нейкая, не ведаю. Да, возможно. Роман Александрович. Больш светлае будучыня. Роман Александрович, калі б не музыкай, то творцай якога кірунку вы б былі? Ой, я был творцай шмат якіх накірункаў. Працоўная кніжка моя, я думаю, ўжо Яна існуе? Канешне. Яна ўжо недзе там заканчваецца. Я быў фрэзероўшчыкам, я быў рэжысёрам, я быў юрыстам, лагістам. Фрэзероўшчыкам, вы сказали? Да. Покажите все пальцы, калі ласка. Все 10. А, все цудоўна. І я думаю, што я рано ці позна ўсё равно прыйшоў бы да музыкі, вось я як зараз я да яе прыйшоў і І мне уходзіць не зусім хочацца. не цікава. Падаецца, што Я гэта да на яе ўсё прыйшоў, жыццё? таму што я прайшоў нешта іншае, я працаваў і рукамі, і галавой, таму А зараз і рукамі, і галавой вы пішаце тэксты на да. Таму мне нечым голосам. іншым займацца проста не цікава і навошта. Давайте крыху распавядзем пра тур вялікі, які прайшоў па Беларусі, не толькі па Беларусі ён адбываўся. Раскажыце, дзе вы былі, колькі было канцэртаў, за які прамежак часу, якія ўражанні? Был, значит, тур по Беларуси, и сразу же после него был тур по Украине. Это было, если я не ошибаюсь, 9 городов и 10 концертов. Мы проехали по всей Украине, если географически смотреть, по всей Украине, считая вот восточной части, самого востока. Впечатлений, конечно, масса. И, значит, первый концерт был у нас во Львове. Мы там были несколько дней. Был концерт электрический, и потом через день мы сделали еще акустический концерт бесплатный, на который пришло чуть ли не там больше человек, чем на электрический. Спрацаваў, напэўна, электрычны момант, і народ сабраўся. Вот. Ну и Роман, продолжи. Ну так, мы праехалі Украіну, потым вярнуліся ў Беларусь, праехалі невялікія гарады і вялікія, у тым ліку абласныя гарады, з акустычнымі выступамі. За 3 месяцы мы сыгралі накшталту 28 канцэртаў. Пасля быў невялікі перапыначак, і вось зараз мы так кропкава ездзім там, напрыклад, Мінск, Віцебск, там по канцэрту ў тыдзень, напрыклад, гэта ўжо не так шчыльна, як мы ездзілі там дзень за днём. Ну, Сейчас будет еще один тур. Да, зараз будзе новы тур 13 украінскі. Мая мы уезжаем снова в Украину. А на протяжении лета будет тоже три больших фестиваля. Тоже А в вось Украине. наконт фестываляў Міша Князь пытаецца, у якіх фестывалях у гэтым годзе вы будзеце прымаць удзел? Што ўжо можаце абвясціць? Ну, Канкрэтна у нас тры фестывалі зараз, пра якія можна казаць дакладна. Гэта Атлас Уікенд, гэта фестываль Рэспубліка і фестываль Південь Фест, гэта ў Адэсе. Так, калі пра сапраўды вялікія фэсты казаць, але мы не выключаем, што мы паўдзельнічаем дзесьці яшчэ і ў Беларусі, просто пакуль што гэта не дакладна. А наконт, вы казалі, што вы былі і ў крупных, і ў малых гарадах. Да. А вось выступленняў, канцэртаў у малых гарадах, яны збіраюць шмат публікі, і ў чым спецыфіка іх правядзення, арганізацыі для вас, як для музыкаў, ці варта ўвогуле? Тем, что люди там Их немножко робить. По-другому воспринимают концерты. Да, людей, конечно же, меньше на концертах, но от этого они не становятся хуже или там более проигрышными. Люди, как мне кажется, видят гораздо меньше приезжих артистов, нежели в больших городах. И для них это, ну, совершенно иные эмоции. Поэтому это всегда интересно. Публіка іншая там атрымоўваецца. Они Ну, а по-другому калі вы воспринимают. адпачываеце, як вы адпачываеце? Ну, отдохнуть можно довольно быстро. После большого украинского тура, который вроде как должен из тебя все высосать соки. 2 тыдні Да, 2 недели мы не вярталіся дадому. беспрерывно, да, Былі ехали. ў дарозе. И усталость чувствуется на протяжении первых, наверное, трех концертов, четырех. Потом ты входишь в этот режим, и для тебя это уже как обычная жизнь. Да, потом, когда ты понимаешь, что тур кончается, и ты вроде как уже все можешь спокойно выдохнуть, ты чувствуешь, что да, какая-то усталость накопилась, проходит неделя, и все, и ты уже готов дальше ехать. Это может быть и меньше. А што для вас лепшы адпачынак? Ну, есть же отдых душевный, есть физический. Ну, Душевный отдых — это концерты, конечно. Это классно, это новые эмоции, это тебя заряжает. Ну, а физически, соответственно, вот буквально 3 дня, и ты снова полон сил. В строю. Да. А якая-небудзь культурная праграма у вас ёсць? Тэатр, Ну, кіно, кнігі? Чаго вам не хапае на вашых канцэртах, і вы ходзіце куды-небудзь, каб гэта ўсё пачерпнуць? Стас вось у Толь. квест-рум нейкі хадзіў А, недавно. да, ходил. Да. І як выбраліся з квесту? Да, выбрался. Колькі часу прайшло на? Ну, Поспели. Там был час, да, мы за 52 минуты успели. Бачыце. Довольно интересно. Шерлок. Я был как-то скептически к этому всему настроен. Не думал, что это будет настолько интересно. На самом деле классно, ты погружаешься в такую атмосферу. Жутковато. А мы были в квеструме, в котором не было абсолютно света, и ты там ходишь на ощупь, это все щупаешь. Ну, классно. Цікава. А, На концертах, когда бываем вот в турах, когда мы были во Львове, мы, значит, погуляли по Львову, там по всем Ну, вельмі прыгожы город, известным, конечно. значит, местам. Даже в кино сходили там на украинском языке. Это все очень интересно было смотреть. «Сердце моря» называлось, или как фильм? Да, Не помню. «Моби Дик». Да. Вот. Поэтому даже на концертах успеваем иногда что-то посмотреть. Но если концерты день в день, то зачастую сил не остается. Нам прасцей просто адпачыць, таму што Просто паспаць. Хутчэй дарога выматвае, чым, напрыклад, канцэрты. Я для сябе не бачу сэнсу неяк рабіць нейкі адпачынак спецыяльна, там ехаць кудысьці там да мора, ведаеце, там ці рабіць нейкі там выходны дзень. Я для сябе такого, ну, просто ніколі не думаю про гэта. Гэта, ведаеце, як любимая работа, калі ты зранку спяшаешся на работу, а ўвечары спяшаешся дадому, каб зранку зноў спяшацца, і ўсё гэта з радасцю. Любимая справа, чаму я не займацца? Цудоўна. А якая культурная праграма чакае нашых жыхароў у бліжэйшы час? Мы зараз паглядзім у рубрыцы афішы і вернемся да размовы. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Витьбичи». Арт-пространство Толстого 7 приглашает на фотовыставку «Портрет. Параллельные противоположности». Автор проекта, репортажный фотограф, выступающая под псевдонимом JC, представит зрителям 19 ярких многозначных фотографий из репортажа «Где-то на юге Китая». Выставка открыта с 10:00. В Витебском художественном музее проходит выставка живописи и графики Анатолия Ковалева, посвященная 90-летию со дня рождения художника. В экспозицию включены произведения разных лет, начиная с самых ранних и заканчивая последней работой Анатолия Ковалева, главной темой в творчестве которого стала тема войны, история его жизни, судьба его поколения и великая драма его народа. Начало выставки в 10:00. Музыкальная гостиная приглашает на совместную художественную выставку Софьи Кенталь и Ирины Андреевой «Внутренний диалог». Художницы представят работы в жанрах графики и абстрактной живописи, перекликающиеся между собой идеей, насыщенностью цветовой палитры и многогранностью образов. Выставка открыта с 10:00. В Центре современного искусства проходит выставка Анны Зиминой «Модуль А». Автор проекта представит ряд уникальных фотограмм, фотографий, сделанных без применения фотоаппарата. Необычные работы объединяют в себе лаконичность графики и функциональность фотографии. Начало выставки в 10:00. Белорусский театр «Лялька» представляет спектакль для взрослых «Спокуса» по повести Антона Павловича Чехова «Черный монах». Андрей Коврин, молодой талантливый ученый, увлекается интересной историей о монахе, бесконечно блуждающем во времени и пространстве, и неожиданно встречается с героем этого предания. Коврин еще не знает, по какой дороге направится его жизнь после встречи с новым знакомым. Начало спектакля в 18:00. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Витьбичи». Свяці, свяці, я буду плыть на твой маяк, і прамяні не перакрэсляцца ніяк, а караблі ўжо на дне у гэтай зорнай цішыні. Свяці, свяці мне, і зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. на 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 Усё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо не веру. на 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 Свяці, свяці, я пагаджуся на падман. Под нами небо, а над нами океан. Холодный бляск, святло отручанной любови у вачах. Нічога, нічога, і зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. на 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 Усё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо не веру. на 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 І зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. на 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 Усё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо не веру. на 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 І зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. на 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 Усё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо не веру. на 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 І зачыняюцца. Так, сёння ў нас таксама такі культурны творчы вечар. Разам з намі гурт «Акута», і шмат пытанняў у нас ёсць ад аматараў вашай творчасці ў нашым горадзе. Я прапаную Івану агучыць іх. Ну, напрыклад, Александр Эктаў пытаецца, якія сны бачаць самыя касмічныя музыкі Беларусі? Па-першае, вас назвалі самымі касмічнымі музыкамі. Па-другое, пытаюцца, што вы бачыце, калі спіце. Ну, сегодня мне приснился школьный урок физики. почему-то. Я І вы былі ў ролі вучня? Я был в роли не готового к уроку ученика и проснулся с плохим, То бок у звычайнай с плохим ролі. настроением. А ў школе вы фізіку любілі? Нет. А які быў самы любімы прадмет? Самый любимый предмет, наверное, была биология, потому что у меня был очень хороший преподаватель по биологии. А Роман, а вам что-нибудь? А я просто не запамінаю ніколі сны. Я памятаю, што мне нейкія кашмары сняцца, таму што кашмары запамінаюцца больш за ўсё, а асабліва калі яны паўтараюцца. Ну, яны звязаны там з морам, з тым, што я не бачу, што пада мной на глыбіні, і адначасова бачу сябе з глыбіні на паверхні вады. Ну, гэта не здорава. Ну, можа, з вашымі снамі связано тое, што вы не вельмі любіце абіраць нейкія пляжы, нейкае мора А вы падчас любіце мора? адпачынку. Увогуле? Вы плаваць умееце? Конечно, да. Я добра плаваю. Я нават памятаю, што ў мяне быў такі прадмет у нейкай навучальнай установе. Я добра плаваю, я не тое, каб не люблю мора. Для мяне просто гэта марнаванне часу. Ну, асабіста для мяне, ведаеце, я не бачу ў гэтым сэнсу. Я гарадскі чалавек, і з'ездзіць куды-небудзь у Еўропу мне цікавей. Мне там ёсць што рабіць, а на моры там Ну, а губляць, няма чаго. губляць час на мора не хочацца. Добра. Екацярына Соболева пытаецца. У дзень вашага канцэрту ў Віцебску было сонейка, была вясна. Якая пара года вось у вас любімая? Ну, мы уже зразумелі, што не лета, таму што вам лета навошта, калі вы не ездзіце на мора. А Стас, Я езжу. Нет, Стас ездит. а Стас А, ездзіць. наадварот, ён за Наадварот. адпачынак. У меня любимая, наверное, весна и осень. А чаму так? Ну, потому что это такие переходные поры года, и они на самом деле очень короткие, и они вызывают во мне гораздо больше каких-то приятных ощущений, нежели лето, которое к тебе уже приедается, и тебе уже и жарко, и уже неинтересно. А весна очень короткая и кардинально меняется вокруг. Поэтому Але вельмі часта музыкі адказваюць, што ім нравится лета, таму што гэта час фестывалей, гэта час опен-эйраў, Мы гэта. сейчас говорим про какие-то личные эмоции, Можем изменить связанные тему. с порой года. Добра. Там мне, напрыклад, не важна, якая будзе пара года, калі будзе Когда будет хороший фестиваль. Калі будзе ісці дождж. Вам падабаецца дождж? Да, я думаю, што дождж у любую пару года — гэта просто выдатна. А вы сверхцікавы чалавек. Я Ну, думаю, што яшчэ можна спытаць, у нас там яшчэ одна рубрыка ёсць, ці ёсць у вас хатнія жывёлы? Ёсць. А як яны сумуюць без вас, калі вы знаходзіцеся ў двухнядзельных турах па Украіне? Я подарил Двухдневых. ее маме, поэтому я просто прихожу и У с добрых ней руках. общаюсь. Это собака, да, чау-чау. Як імя? Янушка. Дарли. Дарлі. А у Рамана? Не, у мяне няма. Я не хачу пра гэта размаўляць. А мы будзем Просто пра гэта гэта, сумная мы тэма. будзем пра гэта размаўляць. Давай. Справа ў не тым, самае вясёлае. У нас ёсць рубрыка, якую мы робім сумесна з прытулкам для бяздомных жывёл. Вось зараз пазнаёмімся з адной жывёлінай. Гэтага даўнаногага маладога хлопца клічуць Цой. Як кажуць супрацоўнікі прытулку, яго барытанальны і хрыплаваты брэх нельга зблытаць ні з якім голасам у прытулку. Цой вельмі актыўны, рухомы сабака, любіць бегаць, гуляць, спрабуе ахоўваць любую даручаную яму тэрыторыю, таму з яго абавязкова атрымаецца добры вартаўнік. А яшчэ ён можа стаць самым сапраўдным і верным сябрам. Калі вы гатовыя стаць клапатлівым гаспадаром для Цоя, звяжыцеся з прытулкам па тэлефонах, якія вы бачыце на экране, або пішыце ў групу «Віцебск прытулак для бяздомных жывёл». Ну а мы будзем працягваць знаёміць вас з выхаванцамі прытулку ў наступных выпусках. А вы займаецеся дабрачыннасцю ўвогуле? Вас запрашаць на якія-небудзь акцыі, канцэрты, фестывалі, так? Да, Да, конечно. периодически бывает, и мы участвуем. Пагаджаемся заўсёды, калі можам дапамагчы нейкай добрай справай, там просто сваім удзелам, то, конечно. І гэта не сакрэт, калі ў інтэрнэце ёсць інфармацыя, што Вікі, ваш бубнач, займаецца, ну, такой валанцёрскай дзейнасцю, яна бяздомных жывёлаў. Передержкой, как говорят, занимается. Так. Она, да, ну, на время к Шукае себе берет. Таксама, як і вы ў нашай рубрыцы, шукае ім гаспадароў, і гэта цудоўна. Яшчэ такое пытанне: вы так распавялі пра свой вобраз жыцця, як гэта ўсё адбываецца. Як вашы бацькі, блізкія ставяцца да таго, што вось Што іх дзеці рок-музыканты? Ну, рок не рок, ну, у любым выпадку гэта такое, ну, няпростае жыццё, Ну да. якое вымушае шмат сіл, часу. Ну, гордятся в любом случае, им это нравится. Они видят клипы в интернете, какие-то выступления, слышат от других людей. Моя мама частенько сталкивается в каких-то, значит, государственных учреждениях с тем, что ее узнают по фамилии, например. Она была в какой-то, значит, в какой-то организации там по оформлению то ли квартиры, то ли что-то, чего-то так, приватизации какой-то. И, значит, дает свой паспорт, а у меня спрашивают: «Вот, а ваш сын не музыкант?» Ну, она, естественно, ну, то есть, ну вот, Можа, гэта паспрыяла хуткасці. А вы ведаеце, якая песня, разумова, ваша, ёсць у плейлісце вашай маці? В плейлисте моей матери есть Елена Ваенга. Группы Акуты там нету, и слава богу, я абсолютно, как бы, это обычные вещи. Это с музыкой скорее уже не для них, а для нашего поколения. А дазвольце, я тогда запытаюся у Романа. Роман, а у вашым персанальным плейлісце якая музыка ёсць? Ну, у асноўным гэта электронная музыка. Як бы гэта странно не гучала, я амаль што не слухаю рок. У Вам такім хапае гэтага звычайным ў паўсядзённым разуменні. жыцці, так. Мне трэба нешта больш шаманскае, таму гэта лёгкая ці не такая лёгкая электроніка накшталту дзіп музыкі і гуртоў Апарат Модерат. і такога плана, да. А такая музыка натхняе вас таксама і на ўласную творчасць? Што можна сказаць, якія падзеі, якія музыкі, магчыма, паўплывалі на Вельмі новыя цяжка песні, не? Вельмі цяжка сказаць, што менавіта натхняе на песню. Гэта может быть што заўгодна. Ну, просто што заўгодна, некая падзея. Да и не обязательно рок-музыка может наталкивать тебя на сочинение подобной музыки. Совершенно. Да. Там может быть Даже скорее наоборот. Добра, пытанне ад Дмітрыя Міхаленко. Мастацтва дзеля мастацтва або мастацтва як сродак дасягнення мэты? И то, и другое. Философское Это нельзя пытанне. Разделять. Да. Гэта можа нават одно і тое же ёсць. Даже не только вот то, что вы перечислили, а еще там целый список и других мотивов. Для чаго Для гэта? чего это все делается и почему это все делается. А вы прыслухоўваецесь да сваіх аматараў сваёй творчасці, да іх меркавання? У вас ёсць нейкая зваротная сувязь да ацэнкі іх Ну, в любом вашых? случае мы читаем, мы видим то, что пишут, то, что слышим, то, что говорят, и это не Ну, может тое, што до нас даходзіць. не может не влиять на нас, но это не значит, что мы вот прям послушали и, значит, там, как-то сделали это все кардинально по-другому или так, как нам пишут. Мы ў Каким-то першую образом это чаргу влияет. паміж сабой, у нас нейкі канэкт, і мы самі вырашаем, што нам рабіць, і гэта наше ўласнае меркаванне, которое, калі правильно мы данясем, мы можам і чалавека Заинтересовать. Да. Ёсць яшчэ одно пытанне, яно было вельмі складанае, але я для сябе яго трошкі перапісаў. Зараз прачытаю як ёсць. Пра беларускую поп-музыку сёння можна пачуць не самыя прыемныя водгукі. Так? У адрозненне ад рок-гуртоў. Тут усё якраз такі выглядае годна. Такая неадназначная рэпутацыя беларускай музыкі вам дапамагае ў творчасці ці перашкаджае? Ну, вообще, не только про поп-музыку говорят плохо. Про Можно всю открыть музыку интернет, белорусскую, про так. всю музыку, в принципе, Крытыка говорят заўсёды плохо. ёсць, і яна будзе і Самые главные адэкватная, і комментарии неадэкватная. под какой-либо музыкальной новостью где-то. Кто Кто, эти это люди? такие вообще? Кто эти люди? И что это вообще, никогда не слышал, и что за ерунда? Поэтому про всю музыку говорят одинаково, и на нас это скорее влияет, это мотивирует. Работать над собой. Да, я думаю, што проста трэба працаваць над сабой. Чтобы понравилось даже вот людям, которые не стараются в этом увидеть ничего хорошего. Ну, мне, шчыра кажучы, ўсё роўна. Ну, ну, як вообще да. будуць адносіцца тыя людзі. Но если у тебя получается не изменять своим каким-то принципам и попасть в обе цели, да, одновременно, ну, почему нет? Не, ну вас ведаюць, вось так, ну, як звычайна адбываецца, што Ну, ведаюць, напэўна. пазнаюць. Вось як. Пазнаюць, Да. бывае такое. Мы насамрэч так сябе, ну, не адчуваем нейкімі там зоркамі, як нам заўсёды кажуць. Ну, можа, і пазнаюць. Добра, зараз у нас ёсць яшчэ адна рубрыка, якую варта паглядзець на, ну, зорак, можна і так сказаць, нашага Конечно, гораду. Яны становятся зоркамі пасля эфіру. Так, дзякуючы нашай рубрыкі «Трапляюць у тэлек» разам з Александром Карэнманам. Глядзім і вяртаемся ў студыю. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну что, соскучились, ребятки? Праздники закончились, настало время поработать, настало время пообщаться с людьми, которые у нас сегодня попали в телек. Меня зовут Саша Каринман, и самое время начинать. Поехали! Друзья, у нас сегодня настоящая принцесса. Ты настоящая принцесса? Так, сейчас. Настоящая, слушайте. Мне не снится. Как зовут? Василиса. Вот скажи, пожалуйста, Василиса, ты уже бывала у нас в передаче, я знаю. Но ты очень изменилась, ты похорошела, ты выросла. Что произошло? Чем тебя кормишь, что так быстро растешь? Морковкой, что ли? Сколько морковок в день съедает Василиса? Три морковки. Утром, обед и вечером? И все, больше ничего не ешь, наверное, да? Потому что худенькая. Что еще кушаешь, кроме морковки? Картошку кушаешь? Молодец. Картошку с морковкой. Вот наша пища, да? Василис, но учишься в школе. Хорошо. Спасибо. Ответила на мой следующий вопрос. Ну, а скажи, пожалуйста, вот скоро каникулы. Где собираешься провести каникулы школьные, летние? Бабушка. Бабушка в Витебске живет? Нет. В деревне? Баранович? Отдышался. Следующий вопрос. В Барановичах как вообще? Тебе нравится? У тебя есть там барановичские друзья? А как ты их называешь? Баранки? Ну чё, баранки, скоро приеду? Нет? Сегодня опять попадаем в телек, передаем привет своим друзьям, знакомым, барашкам, всем-всем-всем. Хорошо? Что будешь поражать? Какую мишень? Тир, да? Ну, держи стрелу. Хорош, молодец, красавица, умница. Привет, мама и папа. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, там, где Марка Сити стоит. А может приходить любой прохожий, прямо в этот телек угодить своей красивой лицом. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Друзья, у нас сегодня в гостях прекрасная девушка и военный, да? Вы военный? Да. Как вас зовут? Артем. Владислава. Владислав и Артем. Он уходит куда-то? Почему он в камуфляже? Он скрывается в траве от каких-то снайперов? Уходит и решил привыкнуть. Серьезно? В армию? 23 мая. Армия — это вообще хорошо или плохо, как ты считаешь? Хорошо, конечно. А нет, ты ж прям уходишь, прям хочу, хочу. Нет, вот серьезно, хочешь? Хочу. А ты хочешь этого? Ну, он мой друг, ну пускай. Будешь ждать его? У него вон девушка есть. А ты будешь ждать? Я как подруга, конечно, буду ждать. Представь, что это поезд, ой, это перрон, это поезд, это перрон, вокзал, тебя забирают. Ты — это она. Тебе нужно изобразить девушку, которая провожает парня в армию. Ты должна зарыдать. Давай. А ты должен успокоить ее. Все, все, все. Не надо дальше. Все, ребята, у вас получилось. Теперь понятно, да, как ты себя должна вести? Поняла? Теперь сцена прибытия твоего. Ты приезжаешь из армии. Она встречает. Давай. Можно я также заплачу? Потому что чувствую, девушка будет точно так же плакать. А ты уже служил, понимаешь? Ладно, ребят, все отрепетировали, осталось только отслужить, все будет хорошо. Ну и перед этим попасть в телек. Молодой человек, теперь вы отпраздновали твою победу. Ну, молодец, меткий это ценят в войсках. Я передаю привет маме, папе и всем своим родственникам и своему любимому маленькому братику. Я вас люблю. А я передаю привет всем мужчинам, которые собираются в армию. Просто всем, всем, всем. Круто. Ребят, спасибо вам большое. Ребят, ну хватит уже, хватит. Пора уже достать транспарант и написать: «Хватит смотреть «Попади в телек». Ну, в принципе, зачем заморачиваться? Зачем что-то рисовать? Можно просто сказать всем пока, на сегодня все. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». О, вось такія цікавыя выпадкі былі сёння у Александра Карэнмана, а якія цікавыя выпадкі здараюцца з гуртом «Акута» на канцэртах і падчас гастроляў — наша наступнае пытанне. Заўсёды мы не ведаем, што адказаць на гэта, таму што падчас руху у прасторы мы часцей за ўсё спім, а падчас мы прыязджаем на канцэрт, граем канцэрт, едзем обратно вельмі стомленыя і зноў жа спім. Таму нешта прыдумаць такое просто. Может быть, что-то и бывает, но вспомнить сразу это сложно. После каждого такого концерта, говорю, вопроса, я ухожу с мыслью, что нужно все-таки что-то вспомнить и держать про запас, Записывать. Да, чтобы Потому вот что при таком засады вопросе пытают. Ответить. И всегда об этом забываю. А паміж гледачоў, якія прыходзяць на ваш канцэрт, шмат дзяўчын, дзяўчат, якія прыносяць Ну, ёсць такое меркаванне, ёсць для такое вас гэта меркаванне. не Ну, чаго сакрэт, меркаванне, гэта так. сапраўды так. Не, Яны прыносяць які-небудзь падарункі, яны гатуюць вам какие-нибудь тортики, што-небудзь прыносяць? Бывает. Рисунки частенько приносят, очень Что вы красивые. любите? Мандарыны подарылі нам таксама Да. калісьці ў Украіне. Што мы любім? Цудоўна. Што вам трэба прыносіць на канцэрты, каб вы былі вельмі, вельмі Нам задаволены? трэба прыносіць на Приходить канцэрты себя усіх, каго вы ведаеце, прыносіць можна, прывозіць, заганяць можна. Вось гэта мы любім, калі прыходзіць на канцэрты не адзін, а в 80. Но я пра іншае хацела сказаць, што ёсць такое меркаванне, што вось гурт «Акута» — гэта такая лірычная музыка для дзяўчат. Згодныя вы з гэтым ці не, і ці не крыўдзіць вас такое меркаванне? Ну, згодныя. Ну, што гэта мяняе? Да, згодныя, окей. Так и ничего Что мы плохого, не да. сами себе так позиционируем, а Так получается. Да, нехта так А придумал. вообще, когда появилась Вика, наметилась тенденция на выравнивание аўдыторыі. мужского и женского, значит, контингента. Сёння зал падзяляецца на тых, хто прыйшоў паглядзець, паслухаць вас, і тых, Кто тогда пришел послушать Вику? Да. А ці часта вы робіце такія рэчы, як, напрыклад, размова нейкая з слухачамі на канцэрце, пытанні нейкія? Ну, не Існуе часто. інтэрактыўная Это форма? бывает, когда Только недавно акустические пошли. концерты Пошли. бывают. Когда акустические концерты, тогда это может быть, а на электрических этого не практикуют. Ну і падчас такіх канцэртаў что-нибудь, ну, што вам ад аўдыторыі гэта дае? Ці даведваеце вы нешта цікавае новае? Гэта цікавы кантакт, разумееце? Людзі прыходзяць з нейкім, як гэта пісаў Пелевін, вау-эфектам. Яны бачаць артыста, на якога яны прыйшлі, яны ў захапленні. А тут можна проста вось так вось неяк паразмаўляць. Блізка пообщаться. Да, таму, ну, канешне, і нам цікава, і народу можна пажартаваць. Я памятаю, што вось мінскі акустычны канцэрт, где мы шмат з людзьмі вось так стасаваліся. Был похож на КВН. Да, быў такі нейкі вясёлы, нават потым нам сказалі, што гэта быў самы вясёлы канцэрт «Акута». Дык можа, вам трэба ўзяць і нейкіх аўтараў, КВНшчыкаў нават у падтрымку, каб яны адказвалі Не, на не, мы пытанні? абыдземся не без КВНшчыкаў. Ну, я прапаную падвесці вынікі, пра што мы сёння размаўлялі. Увосень выйдзе новы альбом, правильно? Да. Увосень выйдзе новы альбом. Абавязкова будзе тур. Абавязкова будзе Конечно. Мы ўбачым вас і ў Віцебску. Да, будет белорусский тур, украинский и Еўрапейскі. европейский. Ось, ну, дзякую вялікі, што зайшлі. Канешне, яшчэ адну кампазіцыю мы ад вас папросім. Поспехаў вам, паспяховых выступленняў, натхнення, творчасці, і чакаем вас у Віцебску. Развітваемся з нашымі тэлегледачамі, жадаем нясумнага вечара. Зараз музычны номер. Давайте. Праз кіламетры ніколі не напісаных радкоў маіх усе сакрэты адкрыюцца экраны для дваіх вакол не наше неба. Я буду яго рэзаць і знайду сляды. Я буду ведаць, дзе ты, я буду ведаць, дзе ты. Я знайду усе твае таямныя сцежкі, застанецца ад мяне бегчы, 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 а на самым дне ветер ціха шэпча, немагчыма ад мяне бегчы, бегчы, бегчы. Глядзі праз злыя хмары, усе зоркі назіраюць за табой. Бяжы, я не адстану, знікаюць кіламетры і дажджы. Заўсёды з намі, мы проста не існуем на дваіх. У нас адныя раны, у нас адныя раны. Я знайду усе твае таямныя сцежкі, застанецца ад мяне бегчы, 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 а на самым дне ветер ціха шэпча, немагчыма ад мяне бегчы, бегчы, бегчы.